Tus nyuj peb sawv daws pom no ib tug nyuj loj siab ntshua li na. Tus no qhov siab poob rau 1 mev 30, qhov lub duav ntev poob rau 1 mev na tus no na. Loj siab tshaj plaws li, thib ib hlo li na, phab pheb ib li qhov loj. Tsis khiav ib tug li yom. Tus no hnub nyoog 5 xyoos xwb na tus no na. Lwm xyoo kom txog kiag 6 xyoo mas tus no thib ib hlo li lawm. Nyuam qhuav muab tso tshov maum tag nrho na, muab cab kiag kaug no. Txwm kub zoo li qhov peb pom no. Txwm kub tiag tiag thiab na tus no. Tus no loj tas zog nkaus li. Siab ces los kheej kiag kiag, kub los zoo kiag kiag, tes taw zoo tag tshaj plaws li tus nyuj no. Txhua yam zoo tag nrho li na. Tus tsawm yuag tsaws li qhov peb pom no. Txwm kub los zoo kawg kiag li. Tam sim no tus kub yog ib dos thiab ib noog kiag na. Txwm kub zoo qhov peb pom no na, zoo nkauj tas zog nkaus li cov kwv tij. Yog nej nyiam nyuj loj thiab nyuj ntev nyuj kub zoo ces tus no thib ib hlo li na. Tus no nrau, me nyuam nyuj no xwb los muab txhob nrau si, tus no nrau siab loj ntees li tus no na. Tus siv zog ces nws siv zog, tus maj mam ces nws maj mam na. Tawm plaws lwm xyoo kom 6 xyoo nyuj mas nrau muaj ceem na tus no. Loj tiag tiag li tus no. Coj rau taw zoo qhov peb pom no. Neb tus lej xoo cas? Tus lej xoo yog li qhov peb hnov no. Nej nyiam txaus siab hu no, tus no phab pheb ib li nyuj loj. Cov nej mus vim nrau neb thaij lawv cia na. Lawv ko los. Nej xav pom qhov mus vim nrau thiab. Nej hu rau tus tswv no, tus tswv mam xa rau nej na. Tus no tus nqi yog 4000 lawm. Yuav los yeej tsim nyog tus nqi kawg kiag li na, loj tiag tiag, thib ib hlo li lawm. Kub los zoo, ces los zoo, tes taw loj tas tas na tus no. Tus no loj tshaj 10 phav na tus no na. Loj tshaj plaws na tus no. Peb npaj siab no lwm xyoo xwb ces nrau thauj pais nyob hauv nroog Xav Vas no ces tsis khiav ib tug na tus no. Koj yuav 11 los los? Tus peb pom no na, nyob rau zaum qhov hoo ib yam nkaus tus no zoo nkauj tas zog nkaus li, phab nrab na, tab tom laib laib nrau tus no, cov loj zog los laib nrau, cov me los laib nrau na tus no na. Zoo nkauj tas zog nkaus li. Txwm kub zoo rau qhov peb pom no na. Txwm kub zoo rau qhov peb pom no. Tus no kub loj tsawv no tus no, loj tsawv tam sim no tus kub yog ib do thiab ib noog kiag na. Kub zoo tas zog nkaus li tus no, qe muag zoo nkauj kawg kiag na. Koj hu li cas tij laug? Tsav Yeej los? Thoob tij laug ntag los? Koj tus lej xov tooj cas muab Hais rau muaj neeg nyiam no lawv hu thiab lawv koj sab. Hu, hu rau tus tswv, tus ntawm tus nyuj loj koj qaum tsev na, hu li ntawd thiaj laib yam nkaus yom. Nej nyob ua ke kiag no xwb ne yom. Tij laug thiab los? Tus nyuj loj loj pem thiab nej kwv tij kiag yom. No cov kwv tij na, tus nyuj loj ntawd kuv tham rau nej ntawd nyob hauv nkuaj thiab tus no tib ob kwv tij nyuj kiag xwb na. Yog nej tsis nco tus lej xov tooj yog tias nej hu rau tus pem los tau tib yam nkaus, nyob kiag ua ke no xwb. Tus no zoo nkauj tas zog, kam mus zoo nkauj kawg kiag lawm tus no. Nej puas tau cab mus nrau deb li? Tsis tau thauj mus na. Tsis tau thauj li yom. Nrau hauv zos no thiab as. Puas tau daig nrau daig nqa li cas thiab na? Tsis tau thiab yom. Tiv ntev loo no tej zaum yuav raug thiab. Nrau twb tsis tau 1 nas this. Nyuj nrau ceev, nrau ceev yom. Ob peb teg ces cov khiav lawm, teg ces cov khiav lawm. Tuaj kheev tus nqi yog 18 los? Tus 18 ces tsis tau xav kam tso thiab yom. Ze 30 thiab kawg lias. 30 tag. Yog kawg. Tam sim no cov neeg npaj, cov neeg npaj nyuj sib nraus 30 no mas npaj coob tiag tiag li os. Xyoo no nrhiav nyuj heev tag zog, cov nyuj zoo nkauj tsawv nkauj tsawv cia li yuav tag li lawm. Li ntawd. Txwm kub qhov peb pom no txwm kub zoo tas zog nkaus, kub loj kawg kiag li tus no. Phab nrab nrau li no tus no na. Nyob rau zos Qhov Hoov na, nej nyiam txaus siab no tuaj saib na. Tus no tuaj txog nqi no yeej tso xwb na. Sij hawm no ze 30 na, nej tsis maj tsis laib thiab na.